El increíble poder de tener un propósito, el impacto que puede alcanzar tanto en las personas como en las empresas. Ese es el poder del propósito, porque cada uno de ustedes puede abrir una puerta para alguien más. Invertimos en una nueva imagen y en un acercamiento audaz al mercado. Estamos muy emocionados de compartir con ustedes la nueva imagen de Masonite. La imagen que forjará nuestra empresa en el 2017 y más allá. ¡La voy a abrazar! La emoción que veo ahora en este lugar donde se lleva a cabo el evento es algo simplemente maravilloso, increíble.